El asno mongol salvaje. Los registros históricos reconocen como lugar donde se dio la mayor población de estos en la región de la antigua Mongolia, aunque existen muchos lugares más de la misma región donde se pueden encontrar, a pesar de ser una especie que se encuentra en peligro. Sus principales hábitats son los desiertos y montes fríos. Su comportamiento salvaje y aspecto es más semejante a la clase de los caballos silvestres, no solo en apariencia, sino en rebuznido y galope.